Mr. Jamal. Awo. Awo. Mr. Jamal. Mr. Jamal. Ai ko na nira ko kpɔra. A trace mo yaŋa ti baŋ binshɛɣu. Ma naa n nyɛli. A mi din gbubi. Ka ni sa ko ka ba su ka ti tena mama. Ai ko na nira ko bi kpɔra a trace mo ti na ŋun gbubi o. Amaa a niŋ ka bi chaŋ kal ma a ka yɛmaŋli. A mi din mali o. Sometimes n jan yɛrɛ yɛltɔɣa shɛli maa wula phone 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 hali di ku nyɛla kaman ko da tumbo ko tumda tumbo ko tumda hali di ku turo hali di ku nyɛ o bɛ shɛli polo gba kala o bɔri o woman kama so a zaa yuŋ zaa hali ti pumpɔŋɔ o bi kpuɣi phone lee. Hali ka a kuuni maa a ni ʒiya ŋɔ n daa ti kɔɔla hali 15 times a daa bi kpuɣi. A daa bi kari a naba na. Ka nira bi kpuɣi ka ti kpuɣi maa n daa bi kɔɔla. Amaa ka ti lan leegi a ka a daa nyɛli. Ai, Tracy ŋɔ yiŋa di naan maa. Ma mi la yɛtɔɣa shɛli zuɣu ka a boli ma maa shee n-ŋɔ yɛtɔɣa. Fadila, kamani ti da pure water ti ma. Amaa braa Jamal yaa so a yi bi lan bɔri paɣa a bi mi a ni yɛl o shɛm ŋɔ maa ka a yɛn niŋ maa. A zaŋmi ti a shiijenima ni bɛ kooli tuma bee ka kai. Jamal, n samli bɔŋ ka a yɛn goma, eh? So a bi mi a ni yɛn niŋ shɛm yɛli ma ni n chɛla bee n yi maa yɛla ni. Oho, a yɛn zaŋmi ta a pa gɔrili ni o kooli yɛli ma yɛtɔɣa yoya bee ka lala. Bra Jamal, ma ka, ma ka, ma ka taali n-nyɛ li. A mi Mardia n-bi lan bɔri m mini a biɛhigu ka, ka yɛtɔɣa shɛli n-nyɛ li. Ka n kaai ti maŋ ka chɛ a ma ka fɔɔsindi fu n-nyɛ li, dama yuri m-bi fɔɔsira. Amaa m po Naawuni, kaman a nyɛ lala biɛɣu maa. Naawuni n-yu o ka m bi baŋ o. A nya yi di baŋ o, n naan chɛ ka o baŋ ni mani Mardia, man shiije n takara bi mini o din beni. Wo! Ai! O ni bɔri a man, man ni tooi chɛ a to, ma ka taali n-nyɛ li, ma ka a kɔŋko mi n-nyɛ doo, bee a ko n-nyɛ doo? Ka a ko n-nyɛ doo, so yi kul yi a yɛla ni a pa shɛli ŋun gari a ka yɛn nya. So ka yɛtɔɣa yoya nya ni a zaŋ ti a shiije ni o kooli tuma bɔzuɣu, bɔzuɣu. Kaman yaa dɛri m-mali ma pam. Binshɛɣu din kul zabi ma yɛtɔɣa maa ni paa ka kpɛhi ma dabiɛm a pa shɛli n-ŋɔ din tooi niŋ ka di nyɛla so n-yɛn nyɛ o mini o ma n ku tooi baŋ ni yi bi yi a yɛla ni ni binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa ni man yihim o nua ni o yɛn ku ma mi. Ma mi ni zaŋ wahu maa namba maa m-bala bee ka lala? Din kaya yaa pam suɣili zaŋ maa suhu sɔŋ tiŋa ka ti bɔŋ ti yɛn gbaai yɛtɔɣa maa shɛm ka chi chɛ yɛtɔɣa shɛli maa a ni zaŋ sɔŋ maa mi di na gabila ma ni. Ka o yɛli ma, Ni yi bi yi a yɛla ni, ni o ni di nya Ka di nyɛ lala paɣa ka o lo. yɛri ma, Ai paɣa! Tɔ, n yuli ma n-leei Yɛlimuɣisiri mali ti yiŋa. M bi bɔhi shee pam, m bɔhi shee hal ka niŋgbuna ti miigi ma. Ka Naawuni ti chɛ ka wundab so wuhi ma bahi na kpe. Ka n yɛli di n kana nti nya Naawuni ni yɛn faai ti bahi shɛm. Domi yɛlimaŋli yɛla n ŋahiŋga. N ŋahiŋga maa mi, bɛ ni dɔɣi o manima n-tɛha n ko n-nyɛ doo. Ban kpalim maa zaa nyɛla paɣiba. Ka mushiiba kana ti lu n ŋahiŋga maa zuɣu. N yɛra pɔhim biɛri. Domi o a ku mali o daalaafee gabu ka bɛ ti niŋ o amiliya. Di lahi bi nyɛ chira ayi zuɣu ka n ŋahiŋga ŋun tarigila ʒi tarigi doo. Bipuɣiŋgila ku lahi tooi di, o ku tooi nyu. Ti ni bala ashibiti, ti ni bala ya, ti mi bi baŋ di soli n-yɛba. Sokam bi lihira ni ni daŋ maa domin lu dɔɣiri kpɛm. Ka n yɛli yɛn kana ti nya n-nya n Duuma Naa ni yɛn sa ti nyaaŋa. A ŋahiŋga ka pɔhim biɛɣu ka di puuni o ku ʒini, o mi ku di. O mi ku nyu. Sɔri, chɛ a suhu ʒiya. O n yaba, to ti ni pun bɔri shɛm. Fa ku be yoma. M bo. M be pam. O n yaba, naa ni faai ti bahi. Naa ni faai ti bahi. Bɛ yɛn buɣisi a, wula ka bɛ bol a? Kɔi. Bɛ bi yɛli ni tima goonje biɛɣu. Ai, n yaba, di lan yɛli. Di lan yɛli n yaba. To a nya n kani ŋɔ maa. N yɛn chami ka a baŋ ni n yɛla n-chɛ ka n kana ti be kpe maa. Man gba ku ti kpe kanna n suhu ŋuumi piri lan bɔri faako maa mini to naa ni faai ti ti. Hua, zɔri a ti zo paɣa maa dooyili maa yɛtɔɣa maa, di nyɛla yɛtɔɣa timsili. Ku lan ŋahiŋ o. A ŋahiŋgi maa, di nyɛla yɛtɔɣa timsili. Di mi bi yi a ŋahiŋgi maa sani. Ka pun tahili n yaba. A bɔhaya, a mi ni wum. O yi dan sankari. O yi bɔ. M mi ni yɛla ya o yi dan sankari yi maa bi yila shɛli. O mini bipuɣiŋga n-daa mali alikauli, ka lala alikauli maa ka di kpɛm pam. Bɛ yini ka bipuɣiŋga maa ti kana o sani ka daliri niŋ ka o nyɛvili naai la doo ŋɔ sani. Ka o bi yɛli ni ka ti so ŋɔ. To dini n-chɛ ka ŋun kani maa yɛli ni o ku nya nyɛvuhi. To amaa di pa taali. Faako be yoma. Ti ni pun bɔri shɛm. N ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. N vuui lala pɔhim biɛɣu maa ka chɛ a ŋahiŋgi maa. Ka o ʒi n-teei naba o doo yili, ka pum ka wali o doo yili. Ka n teei yaaŋgi ʒili n naba ŋɔ zuɣu. Kpɛɣu so ʒiya, yɛlli kam nyɛla din yɛn yi dooshee. O naa ni faai ti ti. N yɛn chami ka a baŋ ni mani n ni tooi tum tuun shɛli a ni zaŋ na ti paai ma ni n tum maa ni n tooi niŋ li. Amir Fatima ni n suhu naan paligi ka chɛ wai bia maa m-bi kpihira din mali ma gɔgali ka o ku tooi pɔbi n nina di ŋmanila bɛ niŋla naanzuu niŋ n nini. Nyin gbihimi bilimmo, a gbihimi bilimmo. Paɣasibiri. Nyin daa yɛn kani ka zaŋ tia ŋɔ ti m paɣa lahiri, ka m paɣa lahiri yɛn kani ka zaŋ tia ŋɔ boli n yab mini n yab dɔkurugu na ti zaŋ tia ŋɔ ti o. N yab dɔkurugu ka a yɛn kani ka boli m ba Zindoo na ti zaŋ tia ŋɔ ti o. Ka m ba Zindoo ti yɛn ŋmaligi ka boli ma n-goonje na ti zaŋ tia ŋɔ ti ma ni di yi ti paai bidibigi ka din paagi o. Zuŋɔ n ka o kana ti paai ma. Ma ʒiri ka kum boli ya. N nyɛla ŋun yɛn faai ti ma. N ka ni yɛn n fabili ti so m pahila yinima yi faai ti ma. Ka n yi vi ŋɔ ni. Bidibga bɔhi baŋ n yɛla n zɔri ni o bɔrila paɣibu ka n gba mi zɔna ti paaya ni yi yihi ma vi ŋɔ ni. Yi di vi, yi vi m-bala. Yi di vi, yi vi m-bala. Woi m ba Fatima. Zɔri! Man yɛla ya yɛn chami ka a nya shihira, ka baŋ ni m bemi din chaɣ n woligi na ti ʒi ŋɔ. Man je kpee n yɛla m be n yɛn chami ka a nya lahiʒibisi ka baŋ ni n ni tooi tum tuun shɛli a ni zaŋda ti paai ma maa. M bɔrimi ni nyo shɛli din yirina laa ŋɔ ni ŋɔ pɔi ka di ti yɛn taai n-leei buɣim niɛm pɔhim biɛɣu din ʒɛra a ŋahiŋgi maa ka di ti o pɔi. Di chɛ ka dabiɛm bala. Shiri maa ai, man maa n-yɛli yaa shiri maa. Man turi m-bala. O m-ba. Ti zuɣuri na bela ti naba ni ka kpamba yɛri ti yɛligu ŋɔ ni paɣa ŋun ti zaɣisi doo yili takahi deebu, tɔ ni lala paɣa mi chɛbisi anfaani bia dɔɣibu. A nyɔɣu zuŋɔ di be wula? Kpamba yɛligu la tum tuma. Paɣa ŋɔ daa kumla suli zaŋ o bia gaŋ ŋɔ yi doo yili. Ashee su maŋ nyaɣisa ka fiɛɣifiɛɣi ka narili. Sinii ŋɔ bɔri yulibu. Sinii ŋɔ bɔri yulibu. Ibu Ghana. Ibu Ghana. N daa mi mi ni n ni tooi gbubi bia maa ka ŋme nyɔɣu darigi deegi o maa. Zuŋɔ m baŋya ni n kɔŋko ku tooi gbubi o. Bia ŋɔ ni o ma ŋɔ dii pa bɛ labila yili ŋɔ na. Bia ŋɔ bi yɛn ku dunia bukaata mi. Man pa nyɛla bi maŋli, m pa nyɛla loori fita. Kamina soja, bɛ zo n-yihi o loori dee bɛ o. Bɛ zaŋ puhi Naawuni din niŋ ka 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 kaman ka a puhiri jiŋli ŋɔ din ni kuli tula buɣili ni. Paɣa ŋɔ ni daa zaŋ bia gaŋ so yi ŋɔ n-nyɛ Mister Ibu. O ni kum suli zaŋ bia gaŋ ŋɔ yi doo yili ŋɔ dahin shɛli din daa ka o chaŋ gili ni o wahala mi pili. Amaa Ibu ŋun ni yɛn bahi ni shɛli ŋuna pa mani n-yɛn yɛli naɣila ŋun lihi sinii ŋɔ. NS Production sinii m-bala, Ibu Ghana. Ibu Ghana. I like your coco. Yes, mana nyɛ masa maa. A yi zaɣ kuɣa zaɣ lari bini ŋɔ maa, o nyura dira ŋɔ, amaa man bi diri binshɛɣu. Man nyɛla gentle guy. Akwai engine. Ka ba ni 1 million. Ina so yi engine. Engine liɣiri nyɛla ala. Eh, to an kara yin kari ma ba lan ŋɔ turi ma la. An ba nyiri vɔɣu buɣim ni zuɣusaa a bali lana. Taŋ shɛli polo maa ni to ti ʒi tuma. A ma nyiri ka non breaks ba. Masa engine maa ka a yi ni chiisi ŋma engine maa din ka chiisi. Ŋma engine dini. A piriba gbun chɛra. Nyama a nyɛ ŋun bɔŋɔ ŋɔ ku niriba pam. Yes. Nam n ku kpandoo, nam n ku kambondoo, nam n ku hali zabaɣatu. A nyɛ nana, o na mi chaŋ ti chɛ nana kum maa zuɣu ka balim o ka o na labi ʒini. A ni wumdi molo ŋɔ dahin shɛli ŋɔ, a ni mi ka bɛ kɔhiri Dagbanli sinii shitɔɣu kam zaa sani. Bɔhimi sinii palli ŋɔ yɛla, Ibu Ghana. Ban bɔrili saali chani Mister Ibu shitɔɣu palli la ni, Sankpaɣila Station, Go Transport ni be shɛli la, o mini Lotto Kiosk karili la baɣila taba. O shitɔɣu din daa be Lamashaɣu roundabout la, bɛ na kuli kɔhiri sinii nim maa palli maa baa yaɣa polo, Ibu Ghana. Ibu Ghana. Fine baby oh, oh yeah shaking na shaking na eh. Fine baby oh, fine baby oh. Yɛlli kam din paagi a, zaŋmi li ti a Duuma, dama ŋuni n-nyɛ ŋun mi din simsa. Muɣisigu kam din paagi a, zaŋ li ti a Duuma, dama ŋuni n-nyɛ ŋun mi din ŋmana. A nambɔɣu ŋɔ maa, naa nintaŋ kumsi, di ku tooi labi sayo.